Sifuna ukujonga uba u-30 over 45 no-54 over 81 zii-fraction ezilinganayo na. Indlela ekulula yokuyenza lento ukuthatha ezi fractions zombini uzibeke zibe zi-lowest possible terms zabo bese uyajonga uba ziyalingana na. U-30 over 45 ngubani i-factor eyona enkulu edivider zombini is highest common factor yethu ku-15. So u-30 ngu-2 times 15 and u-45 ngu-3 times 15. Ke ngoku siyabona uba siyakwazi ukudivida i-numerator ne-denominator ngo-15. Uba ngoku siyadivida ngo-15 i-numerator ne-denominator yethu sifumana ntoni? Into ezokwenzeka u-15 xa umdivida ngo-15 baya-cancel out. Ke ngoku sishiyeke no-2 over 3. So u-30 over 45 uyafana no-2 over 3. Iyafana ziyalingana and u-2 over 3 ibe yi-lowest possible term yethu ka-30 over 45 okanye siyi-term xa sesiyi-simplifyile le fraction sifumana u-2 over 3. U-54 over 81 yena sifuna naye i-highest common factor. Hayi futhi ayikhawulezi ukubonakala kodwa siyazi uba u-9 uyadivida apha kuzo zombini. So ulo u-54 ngu-6 times 9 nolo ngu-9 times 9. So siyadivida zombini ngo-9. U-9 udivida ngo-9 uyambona uyacancel out. So sibe no-6 over 9. Kodwa umjongo 6 over 9 uyafana no-2 times 3 over 3 times 3. Ke ngoku siyabona o-3 aba bangacancela out. Uyafana nokudivida zombini i-numerator ne-denominator ngo-3. So sizamultiplya i-numerator ne-denominator yethu ngo-1 over 3 okanye udivide ngo-3 xa ufuna. So nizawubhala sithi sidivide ngo-3. Uyadivida ngo-3 andifuna ucinga uba niyakwazi ukumultiply nge-fractions. So udivide ngo-3, u-3 divide by 3 ngu-1 no-3 divide by 3 ngu-1. So bacancel out ushiyeka no-2 over 3. So zombini ezi fractions xa uzisimplifyile ziba ngu-2 over 3. So ezi fractions zombini ziyalingana.